warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, la haula wa la quwata illa billah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa mawala. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Madang para bapak yang mudah-mudahan senantiasa dimuliakan kalian Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pertama-tama, marilah kita panjatkan rasa syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah melimpahkan kenikmatannya kepada kita sekalian, sehingga alhamdulillah kita masih diberi kesempatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk bersama-sama duduk bersama dalam satu wadah jamiah sedulur sinau sabar. Mudah-mudahan apa yang kita kerjakan setiap malam Rabu ini mendapatkan ridho dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Sholawat serta salam semoga tercurahkan dan terlimpahkan kepada baginda Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam, Nabi yang senantiasa kita harapkan syafaatnya di yaumil qiyamah kelak. Ada bapak-bapak sekalian yang saya hormati, mari kita bersama-sama mengkaji kembali pada hadis yang selanjutnya, yaitu pada hadis yang 361. Wa'an Umar Umar nggih. Wa'an Umar radhiyallahu anhu, lan den riwayataken saking sahabat Umar radhiyallahu anhu, anin nabiyyi saking Nabi sallallahu alaihi wasallam, kala ngendika sapa Kanjeng Nabi, laisa ora ana iku alaman ing ngatasé wong khalfa imami ing dalem burine imam apa sahun lali. Fa in saha moko lamun lali sapa al imamu imam, fa alaihi moko iku wajib ing ngatasé imam, wa alaman lan ing ngatasé fa alaihi moko iku ing ngatasé imam utawi sujud sahwi, wa alaman lan ing ngatasé wong khalfahu ing dalem sakmburine man. Rawahu ngriwayataken hu ing hadis sapa at-Tirmidzi, Imam Tirmidzi, wal Baihaqi, Imam Baihaqi sanadin dhaifin kelawan sanad kang dhaif. Hadis ini yang diriwayatkan oleh sahabat Umar radhiyallahu an, bahwasanya tidak diwajibkan bagi makmum untuk sujud sahwi kalau imam itu lupa. Kalau imam itu lupa, fa'alaihi, sedangkan untuk imam itu dianjurkan supaya sujud sahwi wa ala, cuma di sini fa'alaihi wa ala man khalfahu. Makmum tidak tidak wajib untuk sujud sahwi, akan tetapi di sini ketika imam sujud sahwi, makmum pun ikut mengikuti sujud sahwi. Terus wa'an Saubana lan den riwayataken saking sahabat Sauban anin Nabi saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, annahu sak temene Kanjeng Nabi iku kala ngendika sapa Kanjeng Nabi, likulli sahwin utawi iku kaduwe saben-saben lali, sajedatani utawi rong sujudan ba'dama yusallimu ing dalem olehe sakwise
ing dalem sakwise oleh uluk salam sapa man. Rawahu Abu Dawud wa Ibnu Majah bisa nadin dhaif. Ini juga sanad yang dhaif lagi. Terus selanjutnya wa an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Abu Hurairah sajadna sujud sapa ingsun ma'a Rasulillah sertane Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi idza sama unsyaqqat ing dalem maca surat idza sama unsyaqqat wa qra bismi rabbikal ladzi khalaq lan ing dalem maca surat al-alaq al-iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Di sini ini menjelaskan tentang sujud tilawah, di mana ketika ada sajadah, ada surat sajadah, maka di situ dianjurkan untuk melakukan sujud tilawah. Nah, sujud tilawah ini hukumnya sunnah muakkad bagi orang yang membaca atau yang mendengarkan bacaan ayat-ayat sajadah. Kalau di dalam Al-Quran itu ada 14. Kalau di Al-Quran itu ada 14 yang mengandung surat sajadah, yaitu surat Al-A'raf ayat 206. Terus surat Ar-Ra'du ayat 15. Yang ketiga surat An-Nahl pada ayat 49. Terus surat Al-Isra pada ayat 107. Surat Maryam ayat 58. Terus Al-Haji ini ada 2 ya, yaitu pada ayat yang ke-18 dan pada ayat yang ke-77. Terus surat Al-Furqan ayat 60, An-Naml itu ayat 2 pada ayat 25, terus surat As-Sajadah itu ada sendiri pada ayat yang ke-15. Jadi ketika dibacakan ini seluruhnya jumlahnya ada 14. Jadi ketika mendengar surat Sajadah maka dianjurkan langsung sujud tilawah. Langsung. Setelah sujud, misalnya kita dalam keadaan sholat ya, biasanya itu kalau dulu saya mengikuti itu ketika di pesantren itu biasanya subuh sujud tilawah 1 kali cuma 1 kali. Setelah 1 kali agak lama, di situ membacanya sujud tilawah itu sajada wajhil ladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu bi hauli wa quwwati fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Dawa iya. Jadi dibaca kemudian setelah membaca itu selesai langsung berdiri lagi meneruskan ayat yang tadi dibaca. Orangnya ndak jiwa. Sekuluh wes. Orang nyandak wes. Surat itu sujud tilawah ya, itu sujud tilawah. Jadi ada 14 surat yang terkandung surat ayat-ayat sajadah itu, termasuk surat As-Sajadah itu sendiri itu pada ayat 15. Dan ini yang di hadis ini pada surat idza sama unsyaqqat terus iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Itu banyak sekali, 14 surat. Terus di Al-Haji itu ada 2. Wa ani bin Abbas radhiyallahu anhuma qala lan diriwayatake saking Ibnu Abbas radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Ibnu Abbas Sot utawi surat sot iku laisat ora ono apa surat sot iku min imis sujudi pira-pira golongane surat kang den sujud tilawai den sujudi tilawah. Jadi sot itu bukan termasuk kategori sot. Tapi waqat ra'aitu lan teman-teman ningali sapa ingsun Rasulullah ing Rasulullah
yasjudu hale sujud sapa Rasulullah fiha ing dalem nalikane maca surat Shad. Jadi pernah sahabat Ibnu Abbas ini melihat ketika Rasulullah membaca surat Shad itu langsung sujud tilawah. Tapi di sini keterangan yang pertama bahwasanya Shad itu bukan termasuk kategori surat-surat yang menganjurkan kita untuk sujud tilawah. Wa anhu lan saking Ibnu Abbas anan nabiyya satemene Kanjeng Nabi iku sajada sujud sapa Kanjeng Nabi bin najmi kelawan ing dalem nalikane maca surat An-Najmu. Najm juga termasuk ada dianjurkan sujud tilawah An-Najm, yaitu pada ayat yang ke-62. Jika melihat ayatnya jauh saja berarti ketika sholat itu memang begitu lama. Ada yang Al-Isra pada ayat 107, terus An-Najm pada ayat yang ke-62, berarti memang kalau dalam sholat subuh, kebanyakan sholat subuh itu kalau membaca surat-surat panjang itu berarti panjang, terus memang cukup lama dalam sholat melaksanakan sholat subuh tersebut. Wa an Zaid bin Tsabit lan saking dan riwayataken saking Zaid bin Tsabit radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Zaid bin Tsabit qara'tu maca sapa ingsun ala nabiyyi sartane Kanjeng Nabi An-Najma ing surat An-Najm falam yasjud lan ora sujud sapa Kanjeng Nabi fiha ing dalem nalikane maca surat An-Najm. Zaid bin Tsabit ini juga pernah membaca di hadapan Rasulullah, itu membaca surat An-Najm, tapi Kanjeng Nabi tidak melaksanakan sujud tilawah. Nah, ini menunjukkan bahwa sujud tilawah itu cuma memang sunnah muakkad. Kalau memang kita ingin mendapatkan pahala ya dilakukan, kalau tidak ya dibablasakan, nggak masalah. Setiap kita membaca surat sajadah kita bablas saja nggak masalah. Tapi kalau ingin mendapatkan pahala ya berarti mengikuti apa yang dicontohkan oleh Rasulullah. Wa an Khalid bin Ma'dan lan den riwayataken saking sahabat Khalid bin Ma'dan radhiyallahu anhu qala fudilat den utamaaken apa suratul haji surat al-hajj bisa jedataini kelawan rong sujudan. Tadi dikatakan kalau di surat al-hajj itu ada dua, yaitu pada ayat yang ke-18 dan ayat yang ke-77. Jadi kalau mau dibaca semua ya surat al-hajj kan panjang juga. Ini menunjukkan menunjukkan bahwa zamannya Kanjeng Nabi sholatnya suwe-suwe, orang kilat. Sampai sujud tilawah saja itu sampai 2 kali, ketika beliau membaca surat Al-Hajj, yaitu dengan 2 kali sujudan, yaitu pada ketika membaca surat ayat yang ke-18 dan ayat yang ke-77. Warawahu lang riwayataken hu ing sapa Ahmad tu Imam Ahmad wa Tirmidzi lan Imam mausulan hale rupa hadis mausul min hadisi Uqbah bin Amir lan saking hadise Uqbah bin Amir wa zada lan nambahi sapa At-Tirmidzi nambahi famal lam yasjud huma fala yaqrahuma. Faban moko utawi sapaniku lam yasjud ora sujud sapa man ing sajadata ini fala yaqra moko aja maca sapa man ing sajadata ini. Jadi kalau tidak mau ini tekanan ya. Kalau ini tekanan
seolah-olah ini apa ya benar-benar dianjurkan. Ini dianjurkan kalau memang tidak mau sujud 2 kali, maka jangan membaca surat ini. Ya. Maka jangan membaca surat Al-Haji ini. Ya. Jadi seolah-olah memang ini ada keutamaan yang luar biasa karena di sini kan fudilat ya, dan utamakan. Asalnya di atasnya itu fudilat dan utamakan suratul haji dalam surat haji. Ya kalau memang tidak mau sujud sujud tilawah di dalam sholat, ya maka jangan membaca surat ini. Fala yaqroha. Ya. Wa an Umar radhiyallahu anhu qala ngendika sapa Umar radhiyallahu an. Ngendikane ya ayyuhan nas eling-eling menungsa. Inna sak temene ana sapa ingsun. Namuru liwat sapa ingsun bisujudi kelawan maca surat kang nyebabaken sujud tilawah. Faman moko utawi sapane wong iku sajada sujud sapa man fakot asoba moko teman-teman mengenani sapa man. Waman lan utawi sapane wong iku lam yasjud ya, kok ora sujud sapa man fala isma moko ora ana dosa iku mujud alaihi ngatasé man. Ini jadi barang apa dari sahabat Umar ini menjelaskan hei manusia, saya itu melewati sujud ketika saya membaca surat yang menjelaskan tentang sujud yang menyebabkan sujud. Tapi di sini di belakangnya faman sajada fakot asoba, barang siapa yang melakukan sujud maka mendapatkan pahala. Akan tetapi barang siapa yang tidak melakukan sujud maka tidak berdosa sama sekali. Rawahu al-Bukhari wa fihi lan indal hadis annallaha ta'ala lam yafrid annallaha ta'ala sak temene Gusti Allah taala iku lam yafrid ora majibaken ora merduaken sapa Allah as-sujuda ing sujud illa annasya angin ing yen toh ngarepaken sapa ingsun ing sujud. Jadi di sini Allah Subhanahu wa taala tidak mewajibkan untuk sujud kecuali kalau kita ini mengharapkan sujud tersebut maka kita boleh sujud. Kalau tidak ya tidak dosa kalau tidak melaksanakan sujud tilawah tersebut. Wa an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma qala kana ana sapa an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam iku yaqra'u maca sapa Kanjeng Nabi alaina ing ngatasi kita Al-Qur'ana ing Qur'an. Fa iza marra maka ing dalam ari kalan lewat sapa Kanjeng Nabi bisa jedati kelawan ayat kang mertelaaken sujud tilawah kabbaro moko takbir sapa Kanjeng Nabi wasajada lan sujud sapa Kanjeng Nabi wasajadna lan sujud sapa kita ma'ahu sartane Kanjeng Nabi. Ini juga ada keterangan dari Ibnu Umar ya, Kanjeng Nabi itu ketika membaca Quran dan ketika pas melewati surat sajadah yang menjelaskan tentang menganjurkan untuk sujud tilawah, langsung Kanjeng Nabi takbir kemudian langsung sujud, dan di sini diikuti oleh Ibnu Umar. Wa an Abi Bakrota lan saking Abi Bakrah radhiyallahu anan nabiyya satemene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku kana ana sapa Kanjeng Nabi iku idza jaa ing dalem ari kalane teka hu ing Kanjeng Nabi apa khabarun kabar yasuru kang bungahaken apa khabar ing Kanjeng Nabi harra moko nibo sapa Kanjeng Nabi sajidan hale wong kang sujud lillahi
maring Gusti krana Allah rawahu al-khamsatu illa Nasa'i. Jadi ketika Kanjeng Nabi itu mendengar memperoleh kabar gembira, maka Kanjeng Nabi itu pasti akan melakukan sujud ya. Nah, ini bukan sujud tilawat tapi ini sujud syukur sebagai rasa syukur maring Allah Subhanahu wa taala. Jadi kalau mendapat kabar gembira, Kanjeng Nabi ini langsung sujud syukur pada Allah Subhanahu wa taala. Adapun bacaan sujud syukur itu alhamdulillahilladzi afani mimma betala bihi wa faddalani ala katsirin min khalqihi tafdilan. Jadi kalau kita mendapatkan mendapatkan kabar gembira apapun bentuknya, kita itu disunahkan untuk sujud syukur. Tidak harus dalam keadaan sholat, dalam keadaan kita mendengar langsung sujud syukur dengan membaca alhamdulillahilladzi afani mimma betalaka bihi wa faddalani ala katsirin min khalqihi tafdila. Ini langsung sujud mawon. Wa an Abdurrahman bin Auf lan den riwayataken saking Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu kala ngendika sapa Abdurrahman bin Auf ngendikane sajada sapa an-nabiyyu Kanjeng Nabi fa'atola lan dawaaken sapa Kanjeng Nabi as-sujuda ing sujud summa rafa'a moko nuli keri-keri ngangkat sapa Kanjeng Nabi roksahu ing mustakane Kanjeng Nabi ing sirahe Kanjeng Nabi faqala moko dawuh sapa Kanjeng Nabi inna Jibrila sak temene malaikat Jibril iku atani teka sapa malaikat Jibril ni ing ingsun fabasyaroni lan aweh kabar alan aweh bebunga sapa Jibril ni ing ingsun fasajatu maka sujud sapa ingsun lillahi maring Gusti Allah syukron krana arahe syukur. Dan hadis yang diriwayatkan oleh Abdurrahman bin Auf ini pernah terjadi bahwasanya Kanjeng Nabi waktu itu sujud lama sekali kemudian mengangkat ya, kemudian setelah melakukan sujud Kanjeng Nabi mengatakan kepada para sahabat inna Jibril itu baru datang tadi dan memberi kabar gembira kepada saya, makanya saya bersujud, makanya saya sujud syukur karena Allah Subhanahu wa taala. Su'anil Bara'i lan saking sahabat Bara bin Azib radhiyallahu anhu anan nabiyya satemene Kanjeng Nabi iku ba'asa ngutus sapa Kanjeng Nabi alian ing sahabat Ali ilal Yaman maring negara Yaman fadzakara maka nutur sapa sahabat Bara al hadis ing hadis kala ngendika sapa Bara fakataba maka nuli ing dawuh fakataba aliyun fakataba maka kirim surat sapa aliyun sahabat Ali bi islamihim kelawan mlebu islame kaum Yaman ahli Yaman mertelaken islame ahli Yaman falamma qara'a maka nuli sumangsane maca sapa Kanjeng Nabi sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alkitab ing surat kharra maka nuli niba sapa Kanjeng Nabi sajidan hale wong kang sujud syukron krana arahe syukur lillahi maring Allah taala ala zalika ing atase mengkono-mengkono khabar bi islamihim. Jadi suatu ketika Kanjeng Nabi itu mengutus kepada sahabat Ali yang mana ke tanah Yaman ke negara Yaman. Kemudian Kanjeng Nabi mendapatkan surat dari Ali bahwasanya
orang Yaman itu masuk Islam semua. Mendengar kabar tersebut, membaca kabar tersebut, Rasulullah langsung sujud karena syukur maring Gusti Allah Subhanahu wa taala. Dah, ini sujud syukur, sujud tilawah, sujud sahwi sudah selesai. Barangkali ada yang perlu ditanyakan, silahkan. Waktu baca Quran sih ketemu ayat Oh, sajadah. itu boleh sujud tilawah boleh, atau bisa diganti dengan subhanallah, bisa diganti dengan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Jadi apabila seseorang tidak sempat mengerjakan sujud tilawah, maka sunnah membaca subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Makanya ketika pada orang-orang yang membaca Quran, ketika membaca ad-duha ya, mulai ad-duha itu pasti mesti disambung dengan subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 3 kali, terus wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Kalau memang mau sujud sahwi ya sujud tilawah ya silakan sujud tilawah, tapi bisa diganti dengan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Ada lagi, monggo. Berangsang kucing sujud berandaan. Dari jembatan ini jembatan Karangmoncol ya orang Jawa Jawa. Sudah cukup? Kalau cukup, monggo kita bareng-bareng Sekretario sama Ail. baca surah Yasin dan doa tahlil yang mana bahasa dirumuskan kepada ahli kubur kita ala hadihin ya wa kulini atin sholihah ila hamrutin nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa ila wal abaihi wa ummati wa dzurriyyati wa ikhwanihi minan nabiyyin wal mursalin wa ali kullin wa sahbihi ajmain wa tabi'in wa tabi'ina lahu bi sanna yaumidin lahumul fatihah.